Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30 masaa ma Afrika ya umĩlonĩ wa sua. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa? Kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Atongoi kĩvathũkany'o kyamanĩ kya Wiper nĩmaendeea kũkosoa ũneeni wa President William Ruto ĩũlũ wa ũthũkũmi wa koti, mayenda koti ũnewe ndaĩa. Mũtongoi wa Azimio Raila Odinga kũtĩsya kũtongoesya ene nthĩ kũleana na ũneeni wake President Ruto ĩũlũ wa koti, ayenda katiba kanewe ndaĩa. President Ruto easya nĩũendee kũthũkũma kũkĩlya ũkwati aithing'ĩlĩĩla kana nũkũete maendeeo nthĩ ya Kenya. Na mũmanyĩw'a Faith Kaloki nũtonya kũema kũthi sekondalĩ kumana na kwaĩwa nĩ fees, na vala ũnakwete marks 352 nthĩnĩ wa mũtiani wa KCPE. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Tũembee maũvoo maitũ na maũvoo makonetye kyama kya Wiper, vala atongoi me kĩvathũkany'o kuma kyamanĩ kya Wiper matongoew'e nĩwe Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩmaendeea na kũkosoa ũneeni wake President William Ruto ĩũlũ wa ũthũkũmi wa koti vaa nthĩ ya Kenya. Atongoi aa na ala maneenaa kyathĩnĩ kya kũmumaasya Joshua na ũla anaĩ, kana anaĩ mũii wa kĩnandũ kyamanĩ kya Wiper nĩ kyathĩ kĩla kyatwaĩw'a ngalĩkonĩ sya Kyang'ala Kalama kauntinĩ ya Masaku. Atongoi angĩ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩ vamwe nake ngavana wa kaunti ya Masaku, Wavinya Ndeti, katĩ wa angĩ. Livoti yake Dan Mwongela. Vaa Kyangala kyathĩnĩ kya mathiko kya kũmumaasya mũtumĩa Joshua Muia Kitivi, na ũla ũnathũkũmaa kyamanĩ kya Wiper ta mũii wa kĩnandũ. Mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaendeea na ũmũkosoa vanene mũsumbĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya nũndũ wa ũneeni wake ũla wĩoneka ũendee na ũlikĩĩla ũthasyo wa koti. Elesya kana koti no ĩnengiwe ndaĩa ta ũvonge wa ũtongoi. We cannot play with that arm of government. Mahakama wote, mawakili hawa, mamagistrate wanawasikia, majaji wanaowaona kila mahali, na maofisa wote wa idara hiyo ya mahakama. Nasema hii serikali ya Kenya Kwanza wataingia katika historia ya nchi hii kwamba they are most obnoxious type of administration. Hey, you can't do those things. You can't. If you believe in the rule of law, you cannot. Therefore, the matter of independence of our judiciary is not negotiable. Cannot even, in fact, I want to say, we put a stop to this thing. Kama executive wanataka kuendelea kupiga kelele, waendelee, but let the judicial arm of government continue working. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ ngavana wa kaunti ya Masaku, Mwandu Wavinya Ndeti, ũla nake wenda mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya, William Ruto, ethĩwe ngelekany'o nzeo kwa Akenya kwa kũatĩĩa mĩao. Kama mimi gavana wa Machakos nianze kuvunja sheria, nitaambia watu wa Machakos wafuate sheria aje? Mtafuata sheria? Mtaniambia mama ni monkey see, monkey see. Nguli kona, nguli keka. We must just respect each other, tufanye kazi pamoja. Wewe ukitoa yako, watu wanasikiza. Parliament ikitoa yao, watu wanasikiza. Judiciary ikitoa yao, watu wanafanya nini? Kwa sababu those institutions are not yet, na kuna watoto. Hii iko na legislature, judiciary and executive. Watu wakiheshimiana kwa nyumba, wataishi na nini? Na amani. Nake mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Matungulu, Stephen Mule, ndakũlya mũsumbĩ atĩĩe mĩao na kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle vate kũendeea na ũsukumana na koti. Kwa hivyo, hii maneno ya kushinda kusumbuana na Zakayo, hii mti amepanda lazima tuikate. Tuko pamoja? Na vile tunaongea saa hii, nimeona Zakayo Badala ya kushuka kutoka kwa mti, afike chini aongee na wananchi ya kawaida, ameshuka kwa mti akaingia kwa gari, anaenda kuwalilia kila mahali, "Oh, mahakama kuna ufisadi." Sio mahakama ndio ilikuweka? Kwa hivyo uliwekwa kiufisadi, si utoke? Tunambembeleza nini? Akilala, kazi yake ni kutoa Wakenya ushuru. Na najua kwa nini unakemea mahakama. Kwa sababu mahakama imesema ile ushuru unatoa Wakenya ya nyumba, it is unconstitutional. Atongoi angĩ ala me kyathĩnĩ kĩĩ nĩ evo Mwandu Joyce Kamene Kasembe, mũmbunge wa kaũntĩ ya Masakũ, o ũndũ ũmwe na Seneta Agnes Kavindu na Seneta Kitonga Manzo, ala maendeea na mũthuthya Kalonzo aendee na kwĩyũmbany'a kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Na andũ ma Kenya makamanya twĩ kw'o. Yu makasi methĩwa ti ũla Kalonzo methĩawa mesĩ. Ĩthĩa nĩnyungĩte wivu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Kalama, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Nake mũtongoi wa Azimio Raila Odinga nĩwatĩsya kũtongoesya ene nthĩ kũleana na ĩtambya yake President ya kũvĩtũkĩthya koti, ya kũvũthya koti. Raila nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya yĩsĩlĩte maũmũ maingĩ mũvaka yakwata katiba yenda atongoi onthe, evo President William Ruto anenge ndaĩa koti na mayĩatĩĩa mĩao na ũtwi wa koti. Nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya ĩtongoew'e nĩ mĩao ya katiba na nĩ ĩvinda katiba kanewe ndaĩa na Ruto ayĩeka kũlikĩlĩĩla koti. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Joseph Kĩtheka. Mũtongoi ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, nĩwatĩsya kũtongoesya ene nthĩ kũleana na ĩtambya ya President Doctor William Ruto ya kũendeea ũvũthĩĩsya na kwĩkĩsya ndeto mbyũ mũvĩa wa koti. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe, Raila nĩwatũla mũtĩ vanene ndeto sya President Ruto sya kana mũvĩa wa koti wĩna ũlũsani mwingĩ, ũla wĩthĩĩtwe ũituma mĩlati ĩmwe ya silikalĩ ĩkwama. Aiweta kana vaitonyeka President akatanaw'a nĩ maũtwi ala maumw'a nĩ koti meke ngalĩko ya silikalĩ, na ala maumw'a mateke ngalĩko ya silikalĩ ndambĩĩa ũmatũla mũtĩ. The election of the presidency. And the court ruled against us in spite of all the evidence that we put before that court. They came and rubbished everything. Hearsay, rubbish and so on. That's what he said. We said we don't agree with this ruling, but we respect the courts because they have got the constitutional right to do so. You are yourself a product of the ruling of that court, and you are saying that you are going to disregard and disrespect the ruling of that court. We will not allow you to do it. Everybody must be subject to the courts. And you can see the orchestrated campaign to intimidate and blackmail the courts. We want to tell the judges and the magistrates not to be cowed. Tell them that we, together with the millions and millions of Kenyans, are behind you and we will defend you. Kwĩanana na Raila nĩ kana nthĩ ĩĩ ta yesĩile mawĩto manene yĩikwata katiba kala kevo ka oyu, na no nginya president ũla wĩ kĩvĩlanĩ atĩĩe mĩao ĩla yĩvo ya maũthasyo ma koti, nũndũ nthĩ ĩtongoeaw'a nĩ mĩao ya katiba. We are dealing with a regime that has gone rogue. You know, it took us a long time to come up with this constitution. The struggle to get a new constitution was not an easy one. We lost people in the process. For example, the people who did not want to hear the word devolution. And you know that we lost Odhiambo Mbai, who was the chairman of devolution committee at Bomas of Kenya. Eventually, devolution came, but the same forces who are fighting against devolution are right at it right now, trying to undermine devolution. Nĩwatũla mũtĩ ĩngĩ silikalĩ aiweta kana ũkava wa mbunge ta wĩkĩwe mũvuko nĩ silikalĩ, vala yu wĩthĩĩtwe ũivĩtũkĩthya syĩndũ na mĩtũkĩ vate kwĩw'a mwene nthĩ tei, na ũyĩthĩa mwene nthĩ ndanakwata haki. Because a team that is busy coming up, drafting amendments to various acts of parliament whose aim is to try to claw back on powers that have been given to the county government constitutionally. So many of these acts are being drafted somewhere, and because they have already taken parliament captive, they are being passed in parliament without any amendments. When we were in parliament, debate on a bill did not have any time limitation. And you could talk on a bill for an hour, for 2 hours, for a day. So long as you don't repeat yourself, nobody will stop you. No kavindanĩ kau vala ndongoi ĩĩ ĩngĩ yaumbũla kana kyumwanĩ kyu tũendete, ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio ta ĩkwĩtha ĩyumya ũneeni woo kũla kwĩ ene nthĩ kũkonany'a na ũndũ maũndũ maendee ma ngalama ya mĩkalĩle na ũndũ mo maĩlĩte kwĩka ta Akenya ethĩwa silikalĩ ĩyũmethukĩĩsya. I'm saying that we are going to release a comprehensive statement on the financial outlook in this country and the proposed measures by the government and what position should be taken, what we will take ourselves as a people, as Kenyans. We will release that statement next week. Joseph Kithika, ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Kavindanĩ kau nake President William Ruto nũkũweta kana kwa kĩlungu kya mwaka ũmwe nthĩnĩ wa ũtongoi wake nĩũkitanĩte vanene na mathiĩ, aiweta kana yu aendee kũthũkũma nĩ kana kũkĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Ruto aneena aineenea Naivasha, vala nĩ ũngĩ wavikĩa kwĩthĩwa aiweta kana nĩ ĩvinda nĩyo yĩĩ ya kũokoa nthĩ ya Kenya na kũmyũkĩlya kĩũkwati, kũĩkĩĩthya kana maendeeo nĩmakwatĩkana na kũminana na mathĩna ma kumya lĩu nthĩ sya nza. Ruto aineenea kauntinĩ ya Nakuru kavindanĩ kala wavingũa Special Economic Zone ngalĩko sya Naivasha, o vamwe na nyũmba sya thooa mũnini ngalĩko sya Bondeni, nĩwaweta kana kĩlungu kya mwaka ũmwe kĩla wĩthĩĩtwe ovisinĩ nũvikĩĩte kũminana na mathiĩ. Aweta kana yu nĩ ĩvinda ya kũete maendeeo na kũũkĩlya ũkwati. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu wa Kenya, hii ndio nafasi tuko nayo kama Wakenya kubadilisha nchi yetu. Tumekuwa na matatizo pale nyuma. Kwa mwaka mmoja tumekuwa tukishughulika kujaribu kutatua tatizo sugu ya mambo ya madeni ya Kenya. Shida kubwa ya Kenya sio ushuru, shida kubwa ya Kenya ni madeni. Kufikia sasa, ile ushuru tunakusanya sisi wote, kwa shilingi 10, shilingi 7 tunaenda kulipa deni. Shilingi 3 ndio tunalipa mshahara, ndio tunajaribu kujenga naye barabara, ndio tunajaribu naye kutengeneza stima kama hii. President Ruto nĩwathingĩlĩla kana ĩvinda nĩyo yĩĩ ya kũũkĩlya nthĩ ya Kenya kwa kũĩkĩĩthya kana lĩu wa kwĩana nĩwakwatĩkana na kũeka kũtũmĩa kĩmanza kya vakuvĩ bilioni 5 kĩla mwaka kumya lĩu nthĩ sya nza. Mnaona tuendelee kutumia shilingi 7 kwa 10 kulipa deni, ama tungebadilisha tulipe deni na shilingi 3 na shilingi 7 tuendeleshe maendeleo? Si tubadilishe? Ama namna gani jameni? Ama mnasemaje? Hiyo ndio sisi tunasema. Hakuna, lazima tuambiane ukweli. Hatuwezi kuendelea katika nchi iko na madeni kutoka hapa sijui mpaka wapi, ambaye tunakusanya ushuru shilingi 7, tunalipa madeni shilingi 3, ndio tunahangaika naye kujaribu kuendesha maendeleo. Ndio maendeleo inakwama, barabara inakwama, ile inakwama. Na ndio sababu nimesema wakati huu tutaamua sawasawa, tuhakikishe ya kwamba tunaweka msingi thabiti. Tumekubaliana? Mambo manne ya muhimu, wacha niwaeleze. Ya kwanza ni kuzalisha chakula ya kutosha Kenya. Tuache kutumia bilioni 500 kila mwaka kuagiza chakula kutoka nje. Tunaagiza maziwa, tunaagiza ngano, tunaagiza mchele, tunaagiza mahindi, mpaka hata maziwa tunanunua kutoka nje. Mnataka tuendelee na hiyo barabara? Kavindanĩ kau, Ruto nĩwamaĩkĩĩthisye ene nthĩ kana nĩwĩyumĩtye kũkitana na syĩko sya ũlũsani na ila ũkũweta kana nitũngĩte ĩtina nthĩ ya Kenya. Ile kitu mimi nimesema nitapigana nayo ni mambo ya ufisadi. Hiyo ufisadi haiwezi kuendelea Kenya. Mambo ya wizi, ukora, ufisadi, utapeli, hiyo lazima ikome Kenya. Ndio inarudisha sisi Kenya nyuma. Mambo matatu yanaturudisha nyuma. Jambo la kwanza ni incompetence. Jambo la pili ni mambo ya conflict of interest. Jambo la tatu ni corruption. We must deal firmly, decisively with incompetence, conflict of interest, and corruption, wherever it is, in the judiciary, in the legislature, in the executive, we must deal with corruption. Ruto nĩwavũthĩĩsye vanene maandamano ala manatwaĩtwe mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩ mũvĩa wa koti, vala ũkũweta kana no mũvaka mĩvĩa yonthe ya kĩsilikalĩ ĩyũmbany'e kũkitana na ũlũsani nĩ kana nthĩ ya Kenya ĩvikĩĩe na kũendeea. Hakuna vile Kenya itasonga mbele if we don't finish this matter of corruption. Tunaelewana ama hatuelewani? So, mimi naambia wale wananipigia makelele na kunifanyia maandamano, nyinyi, tell us whether there is corruption in the judiciary or not. Usifanye maandamano tu bure. We must deal, and I promise we will deal with corruption in the executive, in the judiciary, in the legislature. We will deal with it because it is holding Kenya back. And we cannot move forward as a nation until we confront the monster of corruption in Kenya. Tumeelewana jameni? O na ũu wĩ vo, Ruto nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya kwĩthĩwa namba itatũ kwĩ nthĩ syonthe maũndũnĩ ma ũtandĩthya kana investment kũetetwe nĩ kĩthito kya silikalĩ ya Kenya Kwanza kwa kĩlungu kya mwaka ũmwe nthĩnĩ wa ũtongoi kwa kwĩkĩa malany'o me mwanya na kũete investors vaa nthĩ ya Kenya. Kenya in 2024 has been listed as the third most attractive destination for investment in the world. This Kenya, this our country. And it is because of what we have done in the last one year to profile the country as positively as we could, to speak to investors across Kenya, to speak to investors across the globe, and to profile our country in a manner that demonstrates our strength. We have renewable energy at almost 93%. No other country has that kind of scale. We have the most hardworking human capital anywhere in the world. We have the best weather conditions. We have security, and we are a democratic country, a country that believes in the rule of law. So those credentials are what makes Kenya a very special place for investors, for the present and for the future. Angelina Musengi, livoti ya Vilingi wa Maũvoo. Nake memba wa mbunge ya kaunti ya, kana memba wa mbunge ya Kitui kuma wodinĩ ya Mũtomo Kĩbwea, David Masaku Mũnyao, nĩwakũlya asyai ĩvindanĩ yĩĩ maendee na kũmbany'a amanyĩw'a ala manekie kĩlasi kya nyanya nĩ kana kũlika Form 1 kũeka kwĩkwatya mĩvothi ya basarĩ yoka, ĩndĩ mavikĩe kwĩthĩwa mayĩkĩa kĩthito kũmantha fees kwĩ tene nĩ kana maikavĩngĩĩse kĩsomo kya amanyĩw'a. Masaku aweta kĩĩ kavindanĩ kala eũmbanĩtye amanyĩw'a 430 ala manekie nesa na nthĩnĩ wa mũtiani wa KCPE na meũlika kĩlasi kya Form 1 vamwe na asyai moo nthĩnĩ wa kyathĩ kya mboya na kũmataa kĩla kyatwaĩw'a nza wa ovisi wa Kivu nĩ ngalĩkonĩ ya Mũtomo Kitui kya ĩtheo. Livoti yake Onesmus Kyalo. MCA wa wodi ya Mũtomo Kĩbwele Kitui kya ĩtheo vaa kauntinĩ ya Kitui David Mũnyao kana Masaku nĩwakũlya asyai kwĩkĩa kĩthito kũmantha fees wa amanyĩw'a kwĩ tene ũte na kwĩtĩla mĩvothi ya basarĩ kuma kũla kwĩ silikalĩ. Masaku aneena kĩĩ kavindanĩ kala watongoesye kyathĩ kya mboya na kũtaa amanyĩw'a 430 kuma wodinĩ ĩsu ala maneekie nesa mũtianinĩ wa KCPE mwaka mũthelu. Na ngwasya mũsyai, nĩwanengwa maũndũ maingĩ ma mwana ũsu waku. Mwana ũsu waku nũkũthi Form 1 kyumwa kĩĩ tũkwamũkĩa. Na ũkwĩthĩwa ũte na mbesa kana wĩthĩwe wĩ nasyo. Ũkwĩthĩwa weteelete ũnengwe bursary, ũkwĩthĩwa weteelete ĩla bursary ya Malombe ĩla ĩnenganwe na Mbuthĩ kwĩsĩla ovisinĩ wa Malombe ĩkũsomethesye mwana. Nĩnenda kũkwĩa bursary ĩsu, athea nĩyo wĩkwetye, vu ndwĩthĩwa ndũkwĩkenga. Nĩnendaa kwasya bursary ĩsu ĩvo, silikalĩ ya kaunti ĩna bursary, silikalĩ ya national government ĩna bursary. Ĩndĩ ĩsu nĩ kĩndũ ĩkaa kwasya kĩkambĩthĩla mbee nĩ kĩtata. Masakũ nĩwaweta kwĩthĩa bursary ne sya kũtetheesya amanyĩw'a kĩ-kĩsomo yĩla kwĩthĩa wĩkwatyo wa asyai, ĩndĩ nĩmaĩle kũsyosa ta ĩvuso ĩvĩtĩte. Kũu nenda kwasya asyai, nenda mũ challenge nĩmwe. O twendelete bursary isu syũkĩte kuma serikalĩnĩ sitũ, ĩkĩa bidii ĩla yaku ũtonya, kana kwĩsa kwĩthĩa nĩ kai sukulu, na vĩvo mwana ũnengawe bursary e mũsyĩ. Kana evo? Evo? Chief mwĩva? Nĩmũnengaa syana bursary syĩ mũsyĩ? Kũu mũsyai no wambie ũnenge kana kaa chance ya kũvika form 1, kenda kakakwata bursary ĩno kuma kwa CDF na kuma kwa county government. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ na kĩla kĩetete alimũ, asyai na amanyĩw'a vamwe, Masakũ nĩwamatuva amanyĩw'a asu 430 masandũkũ ma kũlika kĩlasi kya form 1, eiweta kĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũmathangaasya na kũalyũla asyai mũkuo. Kyathĩ kya mũthenya ũmũnthĩ kĩĩthwa kyathĩ kya maũndũ maingĩ. Nendaa kyathĩ kya kũka tũvoye syana sitũ ila kĩkw'e nĩ pastor, ila siendete kũjoin form 1. Nĩkaa nesa kana nĩkaa naĩ? Wĩkaa nesa. Tũvoye syana sitũ itavw'e ndeto ila syatavw'a na alimũ syathi form 1 sikethwe na mũtuo mũseo ũla syamina kũtavw'a. Kyu nokyo kĩthwaa kyelelo kĩla kĩnene. Kyelelo kĩla kĩngĩ kĩthĩawa nĩ kana syana ila syaminie ũmanya kana vethĩawa na competition ya masanduku, ona alimũ mo ene nĩngomanaa namo makashuhudia kana performance ya Mũtomo Kĩbwea Ward nĩyambatie mũno, tondũ mũsyai eaa kana kake, we walea kũng'ang'ana wosele ĩsanduku ya kĩkũtha, ũkathi sukulu na kyaũ? Na kavanzania. Nake memba mũnyanyae kuma wodinĩ ya Kanzikũ Kĩtui kyu kya ĩtheo na ũla ethoketw'e nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ nĩwathuthya amanyĩw'a kwĩkĩa vitii masomonĩ moo na kĩeleelo kya kwĩanĩsya ndoto syoo. Kwa syana sitũ, nenda ũmwĩa, methusya kwĩka mbaonĩ mpaka namba 10. Na ũnasomaa na syana ingĩ. Nawe nũkwatie nafasi ya kwĩthĩwa wĩ ũmwe ũcio wĩje kũndũnĩ kũu. Eka kũka kwĩsĩa ĩsandũkũ kwĩthĩe kwavingũa nzĩa yaku ya kũlata ndigiri. Kũu, o ĩndĩ ũneekie nesa, wasakũwa kũka vandũnĩ vaa, twenda tũisherekea ndigiri kana wĩthĩe ndisherekea ndigiri yaku vandũnĩ vaa. Nĩwaweta nũkũendeea kũsyaĩĩsya na kũatĩanĩa na amanyĩw'a ala matetheka na masandũkũ vamwe na ala angĩ matethekie myaka ĩna vu ĩtina kũĩkĩĩthya nĩmakwata kĩsomo ũndũ vaĩlĩte. Sisye vo syana ila twambĩe ũnenge masandũkũ 2018 siendee ata? Alimũ nĩ mũndũ ũtetheesya. Ĩĩ. Kwoou nĩngwenda nĩtũkwosa ndata ĩsu, nĩtũtũmana andũ maitũ ma ovisi moke masisye kĩla sukulu ĩ, ethĩwa nĩ Kĩvyũ 2018, 19, ala meendie twamanengie, ndũkwosa contact syoo tũmanye ũndũ meendee, na tũsye ũndũ ndigilii syookie syana. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. No kana kũola thĩna wa amanyĩw'a kũkwama mĩsyĩnĩ yĩla mamina mĩtiani mĩnene na kĩndũ kĩla kyonekete mũno isionĩ sya Ũkamba, yu makundi kĩvathũkany'o vamwe na ene nthĩ ma ũkwati mũseo nĩmakũlw'a kwĩyumĩlya mũno na kũtetheesya amanyĩw'a maendee na kĩsomo ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Ũũ nĩ ũkũlyo kuma kwĩ Bernard Kĩvuva, ũla nĩ ũmwe wa maovisa ma ĩkundi ya Caring Hearts and Hands of Hope kũya Kangundo na Matũngũlũ, yĩla yĩthĩĩtwe yĩilika isionĩ sya ndũanĩ kũtetheesya mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati o vamwe na amanyĩw'a ma mĩsyĩ ĩsu kũendeea na masomo. Kĩvuva aneena kĩĩ ĩtina wa kũmatuva kyathĩnĩ kya kũmatuva amanyĩw'a mbee wa 40 ala maumĩte mĩsyĩ ya ũkwati mũnini. Livoti yake Boni Mũtĩsya. Aikũsĩĩa ĩseso ya kũtuvwa kwa amanyĩw'a aya manekĩte nesa, Bernard Kĩvuva aelesya kana kĩeleelo kya ĩkundi yĩĩ nĩ kũendeea na ũtethya amanyĩw'a kuma isionĩ kĩvathũkany'o. Na kuma ĩkundi yĩĩ yambĩĩw'a, ũtalo wa amanyĩw'a ala mekwenda ũtethyo methĩĩtwe mayongeleka o kĩla ĩvinda. Caring Hearts High School syambĩĩe nĩ kana itethye syana ila ngya, syana ila itetonya in terms of kũĩva fees, syana ila sitiĩtwe na asyai, syana ila asyai awau ũkethĩa maitonya kũmavikĩĩa kũĩvĩa fees kana mbesa ila syĩkwendeka sukulu. Na ĩkyo Doctor Kituku Ngai wamwonisye woni nĩ kana ende ambĩĩsye sukulu ya mũthemba ũsu. Sukulu ĩno twĩ expect myaka yũkĩte ĩketha yĩitethya syana mbingĩ. Kũvika vau tũtethetye syana ikavika university. Twĩ na syana in other secondary schools ila siũsapotiwa nĩ Caring Hearts. Yu yendaa andũ onthe ala matonya ĩthĩwa na ũtonyi isionĩ sya Ũkamba kwosa matambya na kũlika isionĩ sya ndũanĩ, kũtethya amanyĩw'a maũndũnĩ makonetye kĩsomo, na mũno mũno ala mekaa nesa mĩtianinĩ na kũtiwa mate atethye na kĩsomo kyoo kũtambaĩka. Akamba ala mena matonya mose ngelekany'o ĩla Doctor Kituku wosete, nĩ kana mũtonye kũtethya syana, nũndũ twalilya Ũkambanĩ witũ nũtiĩtwe mũno vyũ in terms of kĩsomo. Kwoou keka nĩtũlika tũkatetheesya syana ila itetonya, tũkaimanthĩa masukulu na tũi support nĩ kana isome, twĩtha tweeka nesa mũno na twĩtha twatwaa mbaĩ ya Mũkamba vaasa. Kwoou nĩkũlya asu me na vinya, Akamba asu me na vinya o kũla maĩ, ala me mũingo, ala me o Kenya, ala me o na mbesa matonya ũkwaka o masukulu, matonya ũtetheesya syana, mose ngelekany'o ĩsu Doctor Kituku wosie, nĩ kana ĩndĩ tũendee na kũtetheesya syana. Kwĩanana na Kĩvuva, maũndũ ma kũtethya syana ĩvindanĩ ĩngĩ yũkĩte nĩmatonya kwĩthĩwa na maũmũ maingĩ, na kĩĩ kĩlasimĩthĩtye ikundi ii kwosa matambya angĩ matonya kũkwata mbau amanyĩw'a ala matetonya kĩsomonĩ, ta nzĩa ya kwĩtĩkĩla o na amanyĩw'a ala angĩ matonya kwĩyĩvĩa kũlika kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ kya amanyĩw'a ala masomeaa kwa kũtethw'a. Sukulu ũũ wĩ na syana mĩthemba ĩlĩ, yĩ na syana sya kũĩva na syana sya ĩndĩ kũtetheew'a. Doctor Kituku na board members maintroduceie second stream ya kũĩva nũndũ wa kũsustain syana ila itetonya. Nĩkwĩthĩwa in future nĩkũtonya kwa andũ maũsponsor sukulu. Kwoou twĩ na mũvea wa sukulu ũla ũtonya kwĩtha nũũtethya syana, ũkethĩa i syana nosyo syĩtethya, ũkethĩa ve amwe mekũĩva na angĩ matekũĩva, no kwĩthĩa vai kana kakaĩwa nĩ fees. Syana ii iilika form 1, ve imwe twaendie mĩsyĩ yoo, ũkethĩa vai kyoo, tũkathi mĩsyĩ yoo, ũkethĩa kana ona vai vandũ kakoma. Na syana imwe nĩsyaakĩwe nyũmba, imwe syaũĩwa itanda, syaũĩwa mĩto, ingĩ syaakĩwa syoo, nũndũ twenkamba syĩndũ isu syonthe, kana kayuma vandũ vate vaseo kaisoma. Kana kala kaumĩte vandũ vala vathũku vyũ, mũsyai, asyai moo, ve amwe matethetw'e in terms of kũiitwa me awau, in terms of even kũnewa lĩu. Kwoou tũendee na ũsupport community nĩ kana ĩndĩ Akamba mokĩlw'e. Kavindanĩ kau, nake mwalimũ mũnene wa sukulu ĩĩ nĩwamenda asyai kũtetheanĩsya na alimũ kũkĩlya kĩsomo, ĩweta kana mĩtuo mingĩ ya amanyĩw'a ĩtonya kũlũngwa na asyai ethĩwa makeethĩwa maikwatanĩa na alimũ kũea amanyĩw'a. Asyai, mũendee kũkwatanĩa vamwe na alimũ nĩ kenda tũvikĩe kũkĩlya syana sitũ. Na o na ĩngĩ tũisisya tabia sya syana sitũ, nĩkwĩthĩwa kana kena tabia nĩkavikĩaa kwĩka nesa na kwĩthĩwa kaina maũndũ mathũku kaendeesye. Kwoou asyai, tũvikĩe kũthuthya syana sitũ o ũndũ ivikĩaa kũthuthw'a sukulunĩ. Kĩla kyatuma syana isu syĩka nesa, kĩndũ kya mbee nĩ discipline. Syana sitũ syĩ na discipline ya ĩũlũ vyũ, nĩkwĩthĩwa mwaka kuma ĩla malikile sukulu, mwaka me form 1, tũyaaĩsa ĩntha na discipline case. Kwoou discipline nĩmatethisye vyũ. Kĩndũ kĩngĩ nĩ alimũ kwĩthĩwa me na ngwatanĩo nthĩnĩ wa kũtetheesya syana ii. Na ii syana nĩsyĩyumĩtye kũsoma, kũatĩĩa alimũ nĩ kenda sivikĩe kwĩka nesa. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ nyie nĩ Tomboni. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. No wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Kalivũ ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, nĩvatonyeka ndoto yake Faith Kaloki ya kũtw'ĩka ndakĩtalĩ amina masomo ĩkaema kwĩanĩa kethĩwa ndekwata ũtethyo wa fees wa kũlika kĩlasi kya Form 1. Faith anasomeaa sukulu wa Kĩĩmanĩ na ũla wĩ Ĩkombe Yatta kaũntinĩ ya Masakũ, na vala ũnakwatie makisi 352 nthĩnĩ wa mũtiani wa KCPE, na yu ndena wĩkwatyo wa kũlika nthĩnĩ wa sekondalĩ kumana na ũkya mwingĩ ũla wĩkũmbĩlĩte mũsyĩ woo, na vala ũsũe woo na ũla ũnamatethasya ũnatiiwe nĩ thayũ mĩthenya mĩvũthũ mĩvĩtũku, na mbikĩ oyu ndanamba kũthikwa. Yu Faith o vamwe na nyinya wake nĩmeumya wĩtano kũla kwĩ atongoi kĩvathũkany'o kuma kĩsionĩ kĩĩ, o vamwe na andũ ma ngoo ya ũlau kũlikĩlĩĩla na kũmũtetheesya kwĩanĩsya ndoto yake. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Ben Mark Mũsaũ. Faith Mĩnoo Kaloki, na ũla ũnaĩ mũmanyĩw'a sukulunĩ wa Kĩĩmanĩ Primary, na ũla wĩ Ĩkombe sub-kaũntinĩ ya Yatta, kaũntinĩ ya Masakũ, eelesya ũndũ savalĩ yake ya masomo yĩthĩĩtwe na maũito maingĩ kumana na ũkya mwingĩ ũla wĩkũmbĩlĩte mũsyĩ woo, ĩndĩ amakĩlya vinya onthe na kũkwata makisi 352 nthĩnĩ wa mũtiani wa KCPE mwakanĩ mũthelu. Nasomeaa sukulunĩ wa Kĩĩmanĩ Primary School. Maisha makwa ma primary mainaĩ maseo kuma PP1 nginya class 8. Natũmawa school fees ngoka ngethĩa asyai makwa maivo. Nasyoka sukulu mwalimũ ailea excuse. Ndikĩtasyoka vaa mũsyĩ ndiũka ndiumya ngũa. Ndikũlya nĩĩka ata ndikĩteteela asyai makwa. Ndoto ya Faith ya kũtw'ĩka ndakĩtalĩ yu yĩ mũisyonĩ aema kũkwata mũtetheesya wa kũmũĩvĩa fees, nĩkwĩtha mũsyĩ wake ũte na ũtonyi wa kũmũĩvĩa ndĩvi sya kĩsomo ĩtina wake kũkwata valũa wa sukulu wa Yambio Secondary, na ũla wĩ Mwingĩ kaũntinĩ ya Kitui. KCPE nĩnakwatie 352, na neetwa sukulu ya Yambio Girls Secondary School. Asyai makwa maina fees wa kũndĩvĩa, maina mbesa sya kũũa ĩsandũkũ, maina mbesa sya kũũa uniform. Yuyu Faith nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ atongoi kĩvathũkany'o, o vamwe na andũ ma ngoo ya ũlau kũlikĩlĩĩla na kũmũtetheesya avikĩĩe na kwĩanĩsya ndoto yake ya kĩsomo. Ũũ ũyũka ĩtina wa ũsũe woo ũla ũnamatetheeasya kwĩtha anatiiwe nĩ thayũ matukũ mavũthũ mavĩtũku na ndanamba kũthikwa. Kwoou nĩkũlya, ngavana witũ Wavinya Ndeti, MP Robert Basil, MCA Frederick Kĩtetũ, mandetheesye kenda nĩvatonyekana nĩvikĩĩe na kũsoma secondary. Nĩenda namina secondary nĩ university nĩsomee ũtakĩtalĩ na ndiũkĩlya maisha ma mũsyĩ witũ. Nekalaa na sũsũ witũ na nĩanatũtiie na twĩmũthikĩte na twĩĩsĩ twĩka ata. Na ũmau wakwa ndatonya kũĩvĩkya school fees nũndũ nĩwĩthaa na thĩna wa matũ, na asyai makwa mayĩsa kũ afford school fees nũndũ maisha moo mekalaa maisha ma kũ struggle. Kwoou nĩmũkũlya kwa ndaĩa yenyu, mũtonya ũndetheesya kana kaa kasomee nĩ kana kauma ngyokya nthĩnĩ wa mũsyĩ ũũ wakwa. Mũtongoi TV kuma vaa kaũntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ĩndĩ mũvee mwana mũndũ wĩ Ben Mark nĩkwatya kana kelĩtu kau nĩkethĩwa kaitetheew'a kwĩanĩsya ndoto yako. Songe na mbee tũkunĩkĩle maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni nzikaĩonĩ sya kũĩkĩĩthya aĩmi ma ĩtunda ya yembe mainakw'a ngoo na nĩmaunĩka na nĩma ĩno. Minista mũvĩanĩ wa ũĩmi silikalĩnĩ ya kaunti ya Makueni Joyce Mutua kwa kavinda kangĩ nĩwatwaĩsye ũneenany'a na aĩmi na atandĩthya ma ĩtunda ya yembe sub-kauntinĩ ya Makueni, kĩkalo kĩla kĩeleelo kĩ kwova thooa wa ĩtunda yĩĩ. Ũu wĩũka kavindanĩ kala aĩmi meũteta thooa ũũ ta wĩ nthĩ vyũ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ, na kĩla kĩtwaĩw'e kĩsesenĩ kya ũĩmi kya kwa Kathoka. Aĩmi, silikalĩ ya kaunti ya Makueni, atandĩthya na ndongoi sya ikundi kana cooperatives na ene ianda kĩvathũkany'o nĩmavĩtũkĩthisye thooa wa yembe kwĩthĩwa ũithoow'a kwa silingi 15 kwa kĩla kĩlo kwambata. Livoti yake Caleb Kyalo. Nĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ na kĩla kĩtwaĩw'e kĩmanyĩsyonĩ na kĩsesenĩ kya maũndũ ma ũĩmi kwa Kathoka, na vala minista wa ũĩmi ũĩkĩĩthisye kana kĩeleelo kĩnene nĩ kwova vei ũmwe wa maembe nzikaĩonĩ sya kũsũvĩa mũĩmi kavindanĩ kaa wingĩ wa ngetha ya maembe ũendee na ũkũsĩĩwa nthĩnĩ wa kaunti ya Makueni. Tumeangalia bei ya kuzalisha hayo maembe, ndio tuongee bei ya mkulima atanunuliwa na pesa ngapi, kwa sababu ile inaweza kufanya sisi tudumishe hiyo sekta ya maembe ni kuona kila value chain actor, awe ni mkulima, awe ni transporter, awe ni yule ana export, processor, wote wanatengeneza pesa katika hii biashara. Kwa hivyo tumekuwa tukiangalia mkulima asifinyiliwe katika hii kazi ya kununua ama wakati anapouza maembe. Kĩkalo kĩĩ nĩkĩetete aĩmi, anene ma cooperative vamwe na ene iwanda sya kũthia ĩtunda ya yembe, na vala thooa wa silingi 15 kwa kĩlo woviwe taw'o thooa wa nthĩ vyũ, na ũla mũĩmi ũtonya kũthooewa maembe make. Na wakati tumefanya hesabu tukiangalia cost of production, tumeona upande wa interior, wale ambaye wanatumia ile tunaita rain fed agriculture, the cost of production is 15 shillings a kilo. And therefore, haitaruhusiwa, hata kama tunasema tuko soko huru, haitaruhusiwa wale ambaye wananunua maembe wanunue chini ya hiyo 15 shillings a kilo, kwa sababu Ta cooperatives, nũndũ cooperatives syĩthaa syĩ ungu wa serikali, twĩthĩĩtwe tũikomana na silikalĩ mavinda kwa mavinda, aui ala mauaa maembe, naitũ ta cooperatives twĩthaa tũyũmbany'a maembe ma aĩmi, no kenda tũmanthĩe soko na tũyĩw'ana na andũ ala mauaa maembe. Kwoou twĩthĩĩtwe tũkwatanĩe vamwe na andũ ala mauaa maembe ta aĩmi. Na o tondũ waziri witũ wethaa weta, twĩthĩĩtwe tũyasya mũĩmi na ndakavinyĩwe nũndũ ngarama sya nĩma siendee na kwambata. Na nĩtwĩthĩĩtwe twĩ na aui amwe mate aseo mekũuĩa aĩmi maembe ona kĩlo silingi 6, kĩlo silingi 7. Na tũkomanĩte tũneenie mũĩmi akaĩwa silingi 15, thooa ũla wĩ nthĩ vyũ. Tũkwasya ũsu iw'o thooa wa mũĩmi, twĩasya thooa ũla wĩ nthĩ vyũ, silingi 15 per kilo. Etha mũĩmi at least atũngĩwa ngalama, ndetha anamina vyũ, lakini etha at least ndetha atonya kũtema maembe. Faith Mumo nĩ mwene kĩwanda kya Ĩvianĩ Farm, na vala ũkũĩkĩĩthya kana kĩwanda kyake kĩthooaa maembe na thooa wa silingi 20 kwa kĩlo kĩmwe yĩla aĩmi maete kĩwandanĩ kĩĩ, na silingi 15 yĩla walasimĩka kũlatya maembe kũla kwĩ aĩmi, kũu akĩthuthya atandĩthya kũatĩĩa ũtwi ũũ kenda kũsũvĩa mũĩmi. Maembe maitũ ithyĩ tũthooaa kilo 20 watũetea vaya factory-inĩ, lakini talatya vala vaasa vyũ, kĩla tũũaa ĩtheo vyũ nĩ silingi 15. Kwoou kĩla tweetĩkĩlana ũmũnthĩ mũkutano ũla twĩ naw'o wa buyers ma maembe, nakwa nĩ o mũĩmi, nĩ tũikaũĩe mũĩmi ĩtheo wa silingi 15. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Asyai nĩmaendeea na kũkũlw'a maĩkĩĩthye nĩmatwaa syana sukulu, na mũno mũno syana ila inaminie kĩlasi kya nyanya mwakanĩ mũvĩtũku na syaĩlĩte kwĩthĩwa siilĩ nthĩnĩ wa sukulu sya sekondalĩ. Wĩto ũũ waumw'a nĩwe MCA wa wodi ya Matuu Judas Mbili Ndawa kavindanĩ kala ũkũneena kyathĩnĩ kya mathiko ũtũinĩ wa Kakumĩnĩ ũla wĩ Matuu Yatta. Mwaka nũthelile, na wathela, andũ syana lazima isyoke kyaũnĩ, isyoke sukulu. Na ũndũ wewe assistant chief asya, kana chief asya, it is 100% transition. Syana ila ineekie standard 8, vaikũsyokea, vaikwĩka ata? Nũndũ asyokea yũkwata andũ ma CBC, na kenda asoma CBC. Kwoou nĩ mbana kwete ya kĩsimo nĩ lazima eke ata? Asonge na mbee. Ve saivo ve mũndũ ũteũtwaa kana sukulu. Chief ndwoselela vano. Ala angĩ ala me form 1, na ala angĩ me form 2, 3, 4. Form 2, 3, 4, na they are already maripoti school. Ala matialĩte mũsyĩ mũno mũno nĩ ma form 1. And I'm very sure makema mairipoti Monday. Ĩyũmbany'e ũtwae mwana kyaũnĩ school. Ve amwe tũnaisye tũtetheesya na bursary kidogo kidogo. Lakini no tũiũnengea bursary mwana e kyaũnĩ, e mũsyĩ. Lazima upeleke mtoto shule. Na ala tũnaisye noosie syana syoo ta maitũ ũmũnenga bursary. Ĩka effort syaku ambe ĩthĩwa mwana e school. Tyo w'o? Mbesa sitũ syĩkwĩthĩaa kyaũnĩ, syĩkwĩthĩaa vau. Nĩma kana kaku ĩtũ noosie tũkanenge bursary. Namo ene nthĩ nĩmendekaa kũtũmĩa mĩlati yonthe kuma silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ ĩtonye ũmatethya na kwĩvetana na ũteti wa kwananga mĩlati ĩno. Nĩ ũkũlyo kuma kwĩ ovisa mũnene ũla ũũngamĩte ward itano sya Matũngũlũ kana sub-county administrator Cosmas Ngula Masesi, ũla wakomana na nzama ĩla ĩnaũngamĩte waany'a wa basarĩ sya kaunti ya Masakũ kĩlio mbunge kĩĩ. Ngula aelesya kana we ndeĩsa ĩtĩkĩla atongoi anyuve kũlikĩlĩĩla mĩlati ya ene nthĩ kwa nzĩa ĩte na mĩsingi mĩseo. Ũndũ project ĩtethasya mwene nthĩ wa kĩsio kĩu, mũndũ wa siasa ũka akũne siasa na ithi. Ene nthĩ, tĩsũvĩe projects ila twanewa nĩ county, na mũno mũno nĩ gavana witũ Mũwandu Wavinya wa Ndeti. Nũndũ wa kwĩtha projects ino nĩ unũko kwitũ ala twĩ kĩsionĩ, na silanga ĩno ndĩtũmĩwa nĩ mũndũ umĩte nza, na ĩndĩ no mwĩsĩ ona kĩw'ũ kĩyingĩvaa mbua ndĩnaĩ mbingĩ. Twĩ ona case study ya kũndũ kwetawa Solai, dam yatwaie yaũaa andũ, yatwaa nyũmba, lakini kwitũ Matũngũlũ, na no nasyo na Masakũ yonthe, silanga ĩla ĩnatwaiwe no kĩw'ũ nũndũ kĩnaĩ kingĩ no ĩmwe ya Matũngũlũ vatendawa Kakulu Dam. Na ĩtwĩ nĩaendie twekala nthĩ na ene nthĩ, na tweew'ana mbua yathela, na gavana atwatha kana vandũ vu nĩveũkũnwa kĩndũ kĩseo na kĩnene kwĩ kĩla kĩnaĩ vo na reliable. Matũngũlũ. Mbee nĩamba ũtũngĩa gavana mũvea nũndũ wa kwĩtha nyie nathũkũmie nthĩnĩ wa gavana wa mbee twathũkũmie nake Masakũ. Na mbesa ila twanenganie mbingĩ per ward syaĩ milioni 1. Kwoou is a big plus, na nũseo mũno kwĩtha gavana Wavinya kwĩ ĩla tũnaĩ na gavana Mũtũa. Na ndyasya Matũngũlũ sub-county twĩ na ward itano. Kwoou wajumuisha wĩthĩla Matũngũlũ tũnakwatie 10 million ila tũnengie syana syathi sukulu nthĩnĩ wa ũkyumya ũũ wa President waitũ Ruto ũthũkĩte ũu ũthũkĩte. Twanenga syana sya day school 3,000, syana ila syĩ boarding 5,000, na ĩndĩ syana sya university 7,000 kana colleges. Na ĩndĩ ĩũlũ wa kĩu ngavana asyoka atwongela syana ingĩ sya scholarship. Kana kaũsomethw'a kuma form 1 nginya form 4, kala kena marks maingĩ, kĩla sub-loc, kĩla ward kũu Matũngũlũ nĩtũnengiwe kana kamwe, na syana ingĩ inya syetha syĩ vau ĩtina syeteelete onasyo syĩthĩwe nĩsyatetheew'a nĩ gavana, na asyai moo nĩmakwatwa kw'oko nthĩnĩ ya ngalĩko ya kĩsomo. Nũndũ wa kwĩ mbua nũnatũkonsidie ithyĩ andũ ama ũkwati mũnini nthĩnĩ wa bursary. Matũngũlũ na Tala ward nĩtũnakwatie bursary, na ĩndĩ tũyasya kana ve andũ mambĩĩie kwĩkĩa siasa nthĩnĩ wa bursaries. Bursaries ii tinanengawa nĩ kenda tĩtethye syana sitũ ila itetonya, na nũndũ wa kĩu, tĩmea mavetange siasa nthĩnĩ wa bursaries. Kula ĩsyakũniwe, Wavinya watw'ĩkie ngavana. Ala angĩ onthe meteele 2027. Nake mũnini wa President Rigathi Gachagua easya President William Ruto ena mĩvango mĩseo ya kwĩanĩsya mawatho make kũla kwĩ Akenya, na ĩndĩ Gachagua aineena nĩwaweta kana President ethĩĩtwe ayĩvanga ũndũ ũkwĩthĩwa ayambĩĩa kũthũkũma na kũete mĩlati ya maendeeo isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, aikũlya ene nthĩ methĩwe na ũmĩĩsyo. Tangu rais achukue mwaka moja, alikuwa kwa ofisi anapanga kazi, kwa sababu ukipata kampuni umeingia mpya na ulikuta ikiwa na matatizo, unaketi kwa ofisi unapanga. Sasa mwaka wa 2024, rais ametoka kwa kiwanja kuzunguka kuanzisha kazi ile ambayo amepanga, na tunafurahia hapa Special Economic Zone ya Naivasha. Na rais, tumeshukuru wale wamesema watafungua mambo ya magari. Hapa itakuwa mzuri kwa sababu pahali itakuwa na auction, hao Wamasai watakuwa wanauza nyama ya mbuzi na ng'ombe na kila biashara hapo itakuwa sawasawa. Si kutakuwa na biashara nzuri sana? Kwa hivyo sisi tunasema, rais, tunakuunga mkono. We want to encourage you to stay focused. We uko na mandate ambayo ulipewa na Wakenya, na uko na maagano, you have a social contract with the people of Kenya. na uko na plan na manifesto yako ambayo ulinegotiate na watu ya Kenya, wakakupatia nafasi, wewe kaa hapo kwa hiyo manifesto yako, na hao Wakenya watafaidika. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Mũvea mwanya kwa ala mwakwatĩanĩa nakwa nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Kuma ngalĩkonĩ itũ ya studio, tũikwendea wĩthĩwe na kĩwĩoo kya kwaĩla na ũiendeea kũtanĩa ilungu ingĩ ila ũnengelelw'e vaa Mũtongoi TV. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla ũnengelea maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Tiwa nesa.